Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Toi Tarjuma Quran Majmua Mubarakar Mashaikh ókkol aziya 7 nombor dorosor yián 2 nombor kilip. Toi dorosor unwan accíl de Suratus Shams. Toi Suratus Shams mazé añára foila cúrur mazé sailé Allah subhanahu wa taala lagatar 11 wán kosom halaf, lagatar 11 wá kosomoré zikir goijjé. Kosom iín añára agottú goniyóre loi, yar baade tahkikor mazé zaiyum. 1 nombor kosom wash-shamsi, 2 nombor halaf óilde wa duhaha, 3 nombor óilde wal qamari idha talaha, 4 nombor óilde wan nahari idha jallaha, 5 nombor kosom wal laili idha yaghshaha, 6 nombor was samai, 7 nombor wa ma banaha, 8 nombor wal ardi, 9 nombor wa ma tahaha, 10 nombor halaf óilde wa nafsin, 11 nombor óilde wa ma sawwaha. Te 11 wán halaf Allah subhanahu wa taala lagatar zikir gorí, yar baade qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ibá óilde juwabe kosom. Kosomor de juwabe kosomor mazottu jumla mutarida hísafe fa alhamaha fujuraha wa taqwaha yián zikir goijjé. Tóile añára muktasar 11 wán kosom añára goniyóre lot faiyí. Kosomor de juwabe kosomor mazé tatbik dibar agottún kosomor mazé zedún kalimat aiccé, eçé kalimat anuka anuka hamikkáya. Iínor maana lafzi tahkik buzonnan zorurot asé. Ítalla añára agottún 11 wán kosomor mazé ze alfaz anuka asé, iínor tahkikkín agottú buziyóre loi. 1 nombor, wal qamari idha talaha, wan nahari idha jallaha, wal laili idha yaghshaha. Eçé idha tinnúa kalima aiccé, idha, idha, idha. E tinnúar maana ek maana. Tinnúa óiye de zorfe zaman, bas zamanor maana dibo de, ar dusára tesára maana ziín niki asé, iínottún iín mujarrad, mani iínottú háli gora giyé. Masalan, idha hoó de ibá cortor maana de, cortor zoriya jaza zorurot, eçé corto de jaza iínor maana nái. 2 nombor óilde índila istikbalor maana de, idha zodiyóre feél madi táile mustakbalor maana mari gorí de iín no. Eçé sirif tinnúa mazé zorfe zaman, ekkán woktor maana buzáibo de, ze ottót, zehón, endara uçíbo de Rohingya hotát. Tóile tinnúar tahkik buijjó. Dusára nombor tinnúa ma asé eçé ya. 11 wá kosomor mazé tinnúa ma asé. Uggúa óilde was samai wa ma banaha. Uggúa. Dusára óilde wal ardi wa ma tahaha. Duwá. 3 nombor óilde wa nafsin wa ma sawwaha. Tinnúa ma. Tinnúa ma e kalima e tinnúar tahkik ek dhoilla. Keén hoiyé de? Tinnúar tahkik ek dhoilla. Tinnúa dui surot óit fare. Ek surot óiye de ma masdariya. Tinnúa ma masdariya óibo. Ma masdariya hoilé iínor baadottú ze feél asé, feél iínor masdaror maanat gorí félaiba de. Tóile wal ardi, ibá loi, was samai, Allaye sama loiyóre song goijjé, yar baade wa ma banaha mani, wa bina, ma adduwa loiyóre bana ibáre ma masdariyar maana goríyore feél ibáre masdar maana óile wa binaiha, wa kosmiya de ítalla zibá mane dakél ó muksam, muksam bihi, ibá mojrur de iri was samai dilla, wa binaiha. Índila wal ardi wa tahwiha, masdar maana tu zaibo de wa nafsin wa taswiyatiha. Índila óibo ya. Tóile ibá tinnúar ma foila surot ma masdariya loiyé diya. Dusára surot óilde ma e tinnúare ma ba maana mousula. Ma mousula. Dusára surot. Ma e mousula hoó de ibá, yiántun ma óiliyo maana mari zaiyóre manor maanat. Hotá yián gom gorí gour gorá foribó, yiántu kaida yián zodi akhzó gorí loi faijjé de gile, Kuranot edde hádisot zedún nususe coriya asé, iínor mazé bol faiba, ciyab biyakot fori no zaiba goi. Ma mousula, dusára surot. Lekin mattú murad man. Man de kiyá, ibá zawil ukul, direct Allah Allah istemal goijjé de. Dór, wal ardi wa ma tahaha mani wa man tahaha. Zomin loi song goijjé, ar ze zominore taha goijjé mani Allah Khalik. Ibá loi song goijjé, wa nafsin wa man sawwaha. Was samai wa man banaha. Tóile mattú murad ma mousula surot or man. Ab sual aiyé de, Añára kaida mochúra, man ma alfaze amma, lafzan mufrad manan jama. Yián zendilla mon edde mar taarif mare asé, endilla mon edde ma mare istemal madiyó forok asé. Ma hoóde íba gair zawil uqulolla istemal ó, zendilla asman zomin, zendilla muklukat zinottu akol nái. Mon hoóde íba zawil uqulolla istemal ó. Tóile eçé Allah subhanahu wa taala ma ainné de íbare Allalla istemal gorédde íba zawil uqul, mani zawil uqulore kuare bena goijjé de Allah, Allalla kengori ma íba istemal ó, endilla uggwá sual aibiya. Íbar juab óiye de, monore zawil uqulolla istemal goron, mare gair zawil uqulolla istemal goron, yián fasih, balig, kalam musallam, kaida musallama mochúra. Lekin ze monottún zawil uqulor zat bade zawil uqulor sefat uddá murad ó, endilla zagar made monottún aró mare istemal goron afsah wa asah. Hotá yián noiya óiye, hotá yián buzá no zar. Noiya óiye de, onora Kuranor oinno ayator mare gour gorí aró só, hotá yián wazahator sáñte buzí fariba, endilla sóhi hadisor mare zai aró só. Zendilla niki Allah subhanahu wa taala, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع" hoiyé. Tuáñra neka goró, cádi goró, zetówa só, ما طاب لكم من النساء, maiyafuaindóttu, مثنى وثلاث ورباع, duizon, tizon. Bahar surar modeste cáile ma ainné wa. Maiyafuaindólla ma ainné zawil uqul ónor baade yó. Te yíanor juab óiye de, ma íba yíanottún zawil uqulor zat moksod no, sirif maiyafua biya goittó de ítarar zat moksod no, ítarar sefat uddá moksod. Ítalla Rosul sallallahu alaihi wasallam e hádis mare hoiyé de, "تنكح المرأة لأربع", ze ekkán niki hádis mare asé, "لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها فاظفر بذات الدين". Tóile cádir made, mattún mon zibá niki húde mon kuha íba moksod no, íbar sefat uddá moksod. Endilla hádis, sóhi hádis made lob faiba, zettó mare niki koboror made Munkar Nakire sual goribo, ere tinnúa sualor made uggúa sual asé de ere, "من ربك وما دينك وما هذا الرجل الذي بعث فيكم". Rosulor babote sual goribo de, "وما هذا" hoi, "ومن هذا" no. "ومن هذا الرجل", uggúa sual endilla asé, sóhi riwayat mare asé, "وما هذا الرجل الذي بعث فيكم". Te ere ma ainné de, Rosulor surot edde zator sual goribo de no. Rosulor surot hondilla accíl, lamba accíl né, baiththá accíl né, cúndor accíl né, bori hondilla accíl, iín sual goribo de no. Rosul íba tuáñrar hañsé aiccé de hon sefat loi aiccé, resalot loi aiccé, nubuwot loi aiccé, baade amanot loi aiccé, sadakot loi aiccé, dawot loi aiccé, óine iín tuáñra lob faila né. Zator sual goille añára hozone juab di faijjum, ere íbare hozone dekkí hayator made, uggúa zat añára háyate dekítam na Rosulore, juab íba di faittam. Íba añára Rosul en hoi. No dekí, lekin Rosulor sefate kamelare añára hádis edde Kuranot lob faiyí. Te zetará mumin, ítara ínore yad goijjé, Rosulor fise fise soille, ítalla buliyore Rosulor babote "وما هذا الرجل" hoi sual goille mattor, "هذا نبينا محمد" en hoire añára juab di faijjum. Tóile ere sual ki moksod? Zator fúañti sefat uddá moksod. Ítalla hotár kulasa. Aró oinno ayatot faiba, sura Lukman ahér fala, "إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام". Zibá niki Allah baade ar honíkka hoi no fare, maar feçor made óde íba bacca ki ó, en hoiyére ziyán niki Kuranor made ilmul gaibor dhíklar Allah sáñte hás goijjé. Te ehón mare teknoloji mare kompiutar ókkol niyoliyére maar feçor mare fua íba maiyafuain morotfua íba dóri félai faijjé. Te ehón zetará Kuranore inkar gorér, mustashrikin edde nasara ókkol, tará ki hoór, tuáñra zeggúa niki Allah baade honíkka hoi no fare de elóm, ilmul gaib, en hoiyé añára de kompiutar toiyar hoi félai farir, tóile tuáñra Kuranor hotá yián kinor, mani mozbut nor en hoiyére eshkal gorér. Te íbar juab mari tarare hoindilla gorí rod gorá zar, yiántu ki hoiyé, "ويعلم ما في الأرحام، ويعلم من في الأرحام" no hoó. Cúnke maar feçottú ódde íba ki, zowil ukul, maiyafua ók, morotfua ók. Yiántun Allattú moksod, maar feçot tákite fua íbare Allaye hoi fare, ar honíkka hoi no fare hoódde, fua íbar sefat só hoi fare de. Sefat maal sefat, yáni fua íba lamba óibo né, baiththá óibo né, bodbokt óibo né, nekbokt óibo né, duniyat aiyóre hána hodún háibo, hodún no háibo, hodin tákibo, hodin no tákibo. Ítalla maar feçor mare fua íba zettót made niki, kiyó foran diya za, Allah taalaye fírista zibár áte foran, mani diya ba, yar baade amor gore de, "ويؤمر بكتب بكتب رزقه، ويأمر بأربع كلمات، ويؤمر بأربع كلمات. Ibne Masud radiyallahu anhu hádis mazé asé, zibá atware khalq Adam asé eri. Ére sairgán cizor sáñte ibáre amor gora za. ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي وسعيد. Tin Allah baade honikka hoi no fare. Zibáre tokdire umuri hoó. Toi e etebare mattú murad ukkuare sefat só moksod. Yá óitolla yiántun ma hoiyóre ek juab óibo de, mattú murad mon loiyé de yián mazé, mattú aró, monottú aró ma íba afsah wa ablagor. Ítalla. Keçé Allar zator babote hotá no, Allaye ze khalkiyot, Allar kudrot zahér goijjé sefat, iín uddá moksod. Ítalla mattú murad mon, en mazé ar honó eshkal no óir, bolki íba fosih no, afsah óiye. Dusra óilde ze monottún zowil ukulor maana lo, ei surot íba bar zowil ukul baade arekkán zudi lowa no zaile, etto mazé mon estemal goron nan sóhi beci, zeçé mon íba zowil ukulor de gair zowil ukulolla fúañti estemal gora zar, eçé ma estemal goille yián sóhi beci. Yián mazé gair zowil ukulolla ma ye mosdoriya loi faijjó, ma hoiyé de ítalla, ma ye mousul mazé mon loi faijjó. Toi bahár surot Kuranor tofsir mazé yián muttafaq alaih hotá de, honó uggwá kalimattú zudi hokkán maana fúañti loi faror, ekkán lekkán taarud nór, ar honó hádis edde oinno ayat loiyóre ki nór, mukabela nór. Maana bekkúnor fúañti loon nan, yián óilde Kuranor balagot edde wasate elomor Allar, mane, ijazor dolil. Ítalla honó uggwá kalimattú hokkán maana fúañti loi faille ekku fúañti, ekkán lekkán taarud noóile fúañti bekkún loi félaiba. Há, uggwá kalimattú hokkán maana fúañti loi farer, yián mazé hokkán loile taarud ór. Ziyán loiyóre loi faror taarud nór yián loiba. Ar unottún tajrid goriba, zibáre sonat tajrid buli hoó. Te aibó samne, tóile yá buzí faijjó. A báiyo, kalimar tahakik mazé, والشمس وضحاها. Shams de buzor, bel. وضحاها, duhaha ibar maana mazé aqwal ókkol asé, dinor cúrut, zibá niki roit uçé, zibá ecraq rokto, foóro, yián. Ar kiyé hoódde no, duhár wokto zibá niki bicí foóro 11 baze, mani, solatu duhá fore de uggwá thaim íba. Ar kiyé hoódde abbar darik zuhuror wokto. Ar baaz mufassir hoódde kamel din. Osubida nai, kamel din lo. Foittek foóror woktore kisto kisto tabka tabka loileyó faror, kamel dino loile faror, sairwan mani fúañti loileyó, ekkán ekkán taarud nór, ítalla yián mazé sairwan loiba. Baaz wokto mazé indala aibo, duhár mani fúde, zibá niki bel uçíyore gongori giya, solatu duhár wokto eriya, 9, 10 baze de gongori roit uçé diya. Etto mazé ar guñça kamel loi no fariba. Loi no faille yián mari zai enne hoiba de folana ayetor mazé duhaha mani sairwan maana murad loiyó. Bel 8 baze uiththé de ecraqor wokto, duhár wokto, zuhuror wokto, kamel dinor wokto loiyó, eçé kiyá no lor. Eçé no lor mani uán sóhi no de, no ziyán mare loi fari yián loiba, ziyán loi no faille ekkán loi faille yián ekkán loiba, ar unottú tajrid goriba. Tóile yiántun والشمس وضحاها. Allaye shamsor kosом gorer, halaf, wa ibáye ki buzá de? Uqsimu, uqsimu feél ibá, wa ye kosmiya buzá diya. Toi ibá ze ismor mazé dakhel ó, ibá jor óibo de giya, ibá wa jarra. Bahár surot وضحاها. وضحاها mani Allaye والشمس وضحاها, foila shams loi kosом goijjé, halaf goijjé, yar baade shamsor foór ziyán niki asé yián loiyóre halaf goijjé. والقمر, qamar de buzor, ki hoó de? San. Sanor kosóm, tin nombor kosóm. إذا تلاها, idattú ki hoiyí? Húde maanai mosdor gán loiba, giya maanai zorfe zaman. Ze ottór mazé qamar yián shamsor ki óibo, fisé foribó. تلاها, تلا يتلو, تلو, تلو, dunor maana óilde fisé foron. تلاوة mani Kuran foron, قراءة. Te tilawatun ibá yó de Kuranor zodi hono kitabottú, Kuranottú sai sai foille, kitaba zeén niki asé, kitaba yiánor fise fise tilawa yián gore, índila óit fare. Lekin yiántu mosdor zibá talwun edde tilwun, au taluwun, ei dunuwar maana. Yiánor maana fisa foron. Maana hoindila óiye de, kamari mani sanor kosom, zettót mare san yián házimor maze barbar shamsor uzu zaibo de, shams ibá muannas samai. Te ki óibo? Zettót mare san yián beilor fisa fore. Beilor fisa duiyan maana, ekkán suri, ekkán óilde sifati, ekkán aini, yani zettót mare beil gole goi, shams goli mattor ki uçe? San uçe. San uçile suratan ki deha za? Hóde beilor fisé sane aigiyé goi. Tóile san yián beilor fisá foijjé. Endilla. Íba óilde suri hákiki duniyan cómsor de komoror. Dusára maana óilde cómsor zekkán ki dó asé, yián óilde akwa. Yiánottún komoror dó ziyán ki asé, yián iktibas, yián óilde lode. Ítalla añárar hotá mare hoó, uggúa manúic zudi fucá hori óile, ar uggúa íbar fisé fisé solile, íbattú loiyóre solile, hóde ite itar fisá sole, fisé fisé sole. Yá yó cómsor dó ziyán ki asé, yiánottún komoror dó ziyán ki yiáne iktibas gore. Mani komoror dó mari dó aiyé de yián cómsottú loiyóre. Tóile sifot, sifotor fisá foijjé de. والقمر إذا تلاها. Ar komoror kosom, zettót mari niki komor yián, san yián cómsor fisá fore. Fisé fisé sole. والنهار إذا جلاها. Nahar mani de buzor, din. Zettót made jallaha. Jalla yujilli tajliya mani for goron. Tóile ha zomor mane jao de cómsor uzu zaibo de, íba muannas samai. Hóde dinor kosom, zettót mari dine beilore for gore. Mani kamil mukammal for ói zagói. Bas ki ha zomor morja inore zolmotor maana loiye, bas ki arodor maana loiye, zominore for gore, zolmotore for gore. Inore zikir nai hisabe, inolla boliyore abar hudin ki takallufor zorurot. Ítalla ze mufassirine morja zikir asé, íba loi loiyore mani goriyore giye. والليل إذا يغشاها. Íba kosom raitor, zettót made raite beilore zafai fele, yagsha mani zafai fele, gotti gori fele. Kiya? Beil zettót gole goi, rait aiye, raite beilore zafai felai fán óiye. Zene tene raitor kosom hadde re. Te ya ha aibo diya. والسماء, ar sanor kosom. وما بناها óile ma masdar aloi ki hoiye? Yani وبنائها. Ar sanor benar kosom. Asmanor, asmanor. Asman samar kosom, samar bena mani zendilla mozbuti gori banaiye, dur usolot banaiye, amud sara banaiye, doro gori banaiye, inor bena ziyan niki banawotor de kuwot asé iyanor kosom. Allaye kosom. والأرض, zominor kosom, وما طحاها, zominor tahwun, iba óilde dahwunor maana. Ibar bastun, dahwun, ardun, sathun, biyakkun. Zominor fataijja, zominor churai, zominor imbisat, iyanor kosom. Tóile ya hon surotor lode ma masdariya loi loiyore zor diya. ونفس وما سواها. Ar nofs bashariyator kosom, maincór foranor kosom, ar nofs iyanor furafuri edde, borabori edde, kamaliyator kosom. Ya ki ma masdariya loi de tinuwa. Aha maye mousula Allah fail ei surotor loi aiyo. والسماء, asmanor kosom. ومن بناها, ze asmanor banai mani Allah taalar kosom. والأرض, zominor kosom. ومن طحاها, zominore ze ki fataijja goijje, lamba goijje, mani ceththa goijje, iyanor kosom. E zator kosom. ونفس, ar nofse bashariyator kosom. وما سواها, yani ومن سواها, ar ze e nofse iyanore ki goijje, banaiye, furafuri goijje, kamel goijje. Iyantu sawwa iba furafuri kamel gori, ukkuare iyanor made hetabor kabiliyot ziyan niki asé, iyan udda gori di felaiye. Mani nofsore hetabor kabiliyot gori diye. Ere ekkan hotá giya goriba, xiyal goriba, zedún ere song goijje, والشمس والأرض والسماء والنهار والقمر, biyakkun marifa ainne, ونفس ibare nakira ainne. Iyan mani tafhim edde tazim. Ze hono nofse bashariyot iyan ki beca beci tazim edde kiyór fakham, iyan cán ala jinisor, ahammu cánor ki iyan moksod. Ítalla nokira ainne. ومن سواها, ar ze Allaye nofse iyanore kamel mukammal banaiyore ki tokmilor made foóñsaiyore nofse iyanore kabiliyote khitab banaiye. Ítalla jumla mutarida ani diye, فألهمها فجورها وتقواها. Ei nofs iyanore فألهمها, ألهم يلهم, lahamun mani ibtala'un, yani gili felon honokkan jinisore. Elham mani gilai di felon. Mani elham goijje hode honokkan hotá Allah taala honike zehen mare dhali di, mani hotá yani be dilor bútore ukkuare golai diye, gilile zendilla goli zagoi, ya golai diye de, ba befal mare mutaaddi loi zai. فألهمها, e Allah taala hamar maful, فألهمar, ya فألهمar fail, ومن سواها ziba bari taalari. Nofs yíanoré kamil mukammal banaiyére hétabor kabiliyot banai, e nofs yíanor máze Allah taalaye elham goijjé, dháli diyé, فجورها وتقواها. Fujur, فجر يفجر mane façon, tafjir mane façon, façabon. Córiyotor ze uggwá boundar asé, forda asé, fordar bútore táki sola fore de yíanoré façiyóre ze neeli zagói, íta alal elan guná gone de, ítara to fajer. 10 zone deké fán gorí guná gore de íbare. Alal elan. Tóile nofsor máze Allah taalaye nofsore banai, nofsor máze diyan jinisore ki diyé? Dháli diyé. Elham goijjé mani dháli diyé yían máze. Eba zanai diyé. Ekkán óilde nofsor fujur, ar ekkán óilde nofsor taqwa. Taqware yó zanai diyé, fujurore zanai diyé. E فجورها تقواها misdakor máze hát ancto dilla koul aiccé. Ere Ibn Abbas rodiyallahu anhu, ziba niki Raisul Mufassirin, íbar koul óilde ki, خيرها وشرها، أو شرها وخيرها. Nofsore Allah taalaye bananor baade nofsor máze ki diyé? Háir edde córore elham gorí diyé, inor elóm diyé. Otóba hédayot edde dolaliyotor elóm diyé. Bála edde burare forók gorí fare de, yíanor tomiz, yían Allah taalaye giyan mari diyé, nofsor mari diyé. Ítalla Suratud Dahar máze, إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Allah hoódde insanore banaiyóre íbare hédayot diyé, rasta yían sóhi, yían golot, yían buzái diyé, nobi edde rosul di façaiyóre, inore, ítarare doros cíkai diyé. Yar baade ze niki sóhi gán ektiyar goijjé, íba nejatot giyé, ze niki golot gán ektiyar goijjé, hósara óiye. Ei yían jumla mu'tariza, juab edde kosom, kosom edde juabe kosomor dormiyanor máze. Yían bicí zorurot de ítalla mazottu aní de de, فألهمها فجورها وتقواها. Nofsore banaiyóre, nofsor máze Allah taalaye dui kisimma jinisor elóm dháli diyé. Ekkán óilde cór, ar ekkán óilde háir. Ekkán óilde hédayot, ar ekkán óilde dolaliyot. Ze hono maana loi faror. Yar baade juabe kosom aiccé diya. قد أفلح من زكاها. 11wán kosom hái. Allah hoódde, قد أفلح من زكاها. Íba juabe kosomor agottú lam لقد أفلح, لقد أفلح. Yían onora giyan mari faiyó. ولقد رآه نزلة أخرى, yían tuálla sura Najmot tahkikot. Nususi córiyat de Arobi aba Kuran hádisor zedún ebarat asé, ére zodi mazir uore لقد dahél ói dite gele لقد, íba lam íba tawtiya lil kosom en hoiyóre ziba niki mochúr asé. Mani íbar agottú uggwá kosom asé, mahzuf táile tók, mozkur táile tók, lam íbaye yar baade goille de jumla íbare juabe kosomolla toiyar goijjé de, lam íba tawtiya lil kosom en hoó. Ére bas mutarjimin ókkol agottú dui ek bosór age uwá lam íbare direct íba kosom en hoi félaiye uwá. Yíanolla bout zone ki goijjé, rod goijjé de asé. Bahá surot ítalla tuáñrattún lokbot no fán. Lam íba kosom de no, íba juabe kosom, íbar agottú kosom táke de. Kosom íba mahzuf táile tók, mozkur táile tók. Zendilla mozkur asóle mesal diya giyé, والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Mahzuf táile tók, zendilla niki, ولقد رآه نزلة أخرى, ettu mahzuf, hámaka yían mane kosomor maana asé. Kosom gorí yar hoódde Allah taalaye, yar baade لقد. Tóile ére لقد juabe kosomor mare lam íba aiyé diri. Toi juabe kosomor lam íbare hozf gora giyé de, kosomor siriyal 11wán beci lamba óiyore aiccé. Toi kosom beci lamba óiye buliyore juabe kosomottún baiththá gorí felaibálla lamore hozf goijjé. Hotá no buzó? Endilla. Toi ehón maana hondilla óibo de, lam óile takid, hot óile tahkik. Dunuwanor maana hámaka, hámaka. Allaye 11wán song gorí juabe kosom ani dibe ki? Hámaka, hámaka kamiyab óiye, من زكاها, ze nizor nofsore tazkiya goijjé. Ettommare من زكاها, zakkar fail من, ها maf'ul bihi. Nizor nofsore ki goijjé? Ki goijjé de? Tazkiya goijjé. Ab zakka lofzo ibá tazkiya, ibár maanare dui etebare gorí onora buzí faribá. Zakator maana óilde ekkán tothir ba toharot, ar ekkán óilde numu, tanmiya. Tazkiya mani tanmiya, Tazkiya mani ki? Tothir. Zakator maana mujorrodottú óile fak edde baron, ba befalottú óile fak goron edde barabon. Toi maana hondilla goriba ya? Zakator maana fak óiye de gile, nofso ziyán age zodi nafak accíl de gile, ze nofsore fak goijje, ite beci kamiyab mari giye, 11 son goriba juwabe kosom fodde. Tóile totbik hondilla óibo, manúic íba zodi age kafer accíl, mucrik accíl, ín nafak, Allaye Kuranor mazé saf gori hoiye, "يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس", ítarar kolob nafak. Hotá no buzó? Endilla gair musolman uggwá zodi musolman edde imanor mazé goillí gai dite gile, Islamot edde imanot goillí dite gile, íte kafi kamiyab óiye, hámaka, hámaka kamiyab óiye, ítar nofsor íte tazkiya goijje, mani nafakittú fak goijje. Hotá buzá giyé né ziya? Tóile yá tuáñra zakator maana fak goronor maana zene ki ziyán háp hábaiba. Zodi no, manúic íba age dóra mumin musolman, íba kamiyab óiye en hoddé de gile, zakator maana tanmiya ziba niki asé numu, baron. Hoddé hámaka, hámaka kamiyab óiye ze manúic age dóra mumin edde musolman, íbaye amal ókkolore, imanor amal edde Islamor amal ókkolore beci beci goriyére sowabor mazé baraiyóre giyé goi. Hotá buzá giyé né ya? Tóile zakator dunu maana dunu mikká háp hábaiba. قد أفلح من زكاها. Arekkán surot asé, ere monor zodi misdak Allare loi dite gile, فألهمها فجورها وتقواها, hoddé ere fail Alla no né? قد أفلح من زكاها mani hámaka kamiyab, hámaka kamiyab óiye zar nofsore Allaye tozkiya goijje. Subhanallah. من زكى الله نفسه. Zar nofsore Allaye tozkiya goijje mani alome aro giya ki hoó de, Louhe Mahfuzottú táiyore tokdire muborom hísabe íba Said nekbokto hoiyore Allah Taalaye declare lekí félaiye. Maar feçot tákite íbare tokdire umori ziba niki asé, maar feçot tákite, ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي وسعيد hoó de ere Said lekí félaiye. Tóile íte hámaka kamiyab. Allaye agottú dóra íbare mumin edde muttoki banaiyóre duniyat di feçai dite íte kamiyab de kamiyab. Otóba te nize baade duniyar mazé aiyóre tar amal bálagin ektiyar gorí, tar nofsor mazé de fujur edde tokwa duniyan elham goijje, yián óile tokwa, yián óile fujur en hoiye, íte tokwagan ektiyar goijje. Tóile íba kamiyabir mazé giyé, hámaka, hámaka kamiyab óibo. Yar hélaf, وقد خاب من دساها. Íba tó dunu surot loi fariba. Monor fail Allah óile manúic uba hámaka, hámaka nuksanir mazé utte hába, mane háibattún mani hósara mari zon. Dassar mani goró, دس يدس. Íba uggwá dassan, ar uggwá óilde دسس يدسس تدسية. Íba íbattún na. Mujarradottú óile دس يدس mani honó ekkán cisore arekkán cisor mazé yián razi nor, bola zuri mariyóre golai felon. Zendilla niki giyan mazé aiccé, maiyafuaindor babote aiyame jahiliyotor mazé maiyafuain óile ítara córmaito. Toi hodún ukkar íbare zinda dorgur gorí felaito, gura táito, hoborot di felaito. Ziín niki agor bahás mari giyé, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Ar hodúne hoódde luwai luwaire tákito, maincór muúntu egana ucúr muúntu nofoitto. Toi hoódde náki indilla beizzoti yián hañdór loi fakkáiyum, أم يدسه في التراب, náki íbare ukkare meçir mazé golai felaiyum ziyata. Tóile دس يدس mani bola zuri bol gorí ekkán cis arekkán mazé golai felon. Ibá babe taf'il mazé zette mari giyé دسس يدسس تدسيس. Hotá no buzó? Toi lofzi tahkik mazé, zette mazé ahérittu duwá kalima mudaaf, ekku dhila dhabol ói zagói duwá horof, ére uggwáre ya gorí ére, uggwáre ya gorí, yar awwalottú zibá niki horofor mazé fatá asé, fatár lehás íbare alif gorí fele. Ya ére دسسها accíl de ére دساها. Sin ahéri ware ya goijjé, yar íbar mazé, yar makabolottún fatá asé de yíanor munasabate alif gorí félaiye, دساها óiye. Ibá ódde babe taf'ilottún دسس يدسس تدسية. Tazkiyar mukabelar mazé. Hotá buzá giyé né ziya? Toi hoódde hámaka, hámaka manúic ibá ki óiye, nuksani uthá óiye, óiye, ze niki nizor nofsore tadsiya goijjé. Dassar maana becá-becí goijjé dé ér bútore ki hoó dé, أغواها، أضلها. Bas, mufassirin ókkole, Ibne Abbas radiyallahu anhu hoó dé, كذبها. Manúic hámaka hámaka hásarat de nuksan imma de óiye, ze niki nizor nafsore takzib goijjé. Nizor nafsore takzib goijjé hoilé, nizor nafsore misá thoraiye. Yián de aró cúndor anor no. Yar agor rawi ókkol ziín niki asé, Mujahid, Muqatil, ítarar rewayetor mazé أغواها، أو أضلها، أخفاها، أخملها, zedún mane goijjé. Mane nafsore ki goijjé? Ze golai felaiyé. Masiyotor mazé, dassa mane golai felon hoó de no, ze nafsore masiyotot golai felaiyé. Íte bicí nuksani tuitte, bicí nuksani tuille. Toi Ibne Abbas radiyallahu anhu hoó de yiántu كذبها hoilé siyak sabak loiyóre maana yián korib bicí. Kiyá? Kazzabar maana babe taf'il mazé zaile ekkán óilde mujarrad mazé kizib mani misá, kazzaba mani ar zonore misá hon, biccác no goron. Kazzaba babe taf'il mazé ar yián biccác no goron hon de taaddi ziyán niki hásiyot asé yián loi ar zonore misá hon. Sairurot ekkán sifot asé, hásiyot. Sairurot mani faile mofulore maakhos wala banon. Mani takzib goróiya banon, ze nofsore, nizor nofsore takzib goróiya banaiye. Hotá yián bicí feñs mikká ottó. Mesal mazé aile feñs no óibo. Nofs yiánore takzib goróiya banaiye mani hók hotá zedún aiyé, sóhi hotá, sóhi dawot, Kuran, hádis, Rosul, sóhi, íinore misá hoó de índila banai félaiye nofsore, nizor nofsore. Tóile faile mani sahibe nofs óite, mofule bihi mani nofsore. Takzib banai mani maakhos wala banaiye, ziyán hásá yíanore ítar nofse yían índila gorí félaiye de misá hoó ba, misá, misá hoó ba. Ei yían óile badottún totbik bicí ór, ítalla Ibne Abbas radiyallahu anhur rewayet ibare muntu rakó. Ar uno loi fariba, hát koul asé tokriban. Kiyé hoó de adallaha, kiyé hoó de agwaha, kiyé hoó de akhfaha, kiyé hoó de dassaha, adkhalaha, kiyé hoó de akhmalaha. Ibne Abbasor rewayet iba bicí sóhi hoó de, كذبت ثمود بطغواها. Buzá giyé niya? Tóile dassaha mani hámaka hámaka nuksani uథáiye, ze nizor nofsore misá wala banai félaiye, ziyánore fai yíanore misá hoó de índila banaiye. Tóile ér bútottu mesalor toror uore totbik diyóre e koume Sumudor ainní Allah taala iya. Hotá buzá giyé niya? Koume Sumud iba índila uggwá koum, zibáye Allah taala di feçáiye de Saleh alaihissalam foila kilif mari giyé. Íbare misá hoiyé, íbar mujeza ainné de ínore misá hoiyé, íbar resalot ziyán niki dawot ainné ínore misá hoiyé. Nofsó ítara Sumudor koume, ítara nizor nofsore hók hotare misá hoó de índila banai félaiye. Ítalla ítara bicí nuksani mazé uiththé. Bicí nuksani tulaiye. Ahér to azabor mustahik, azab óiye de no né. Tóile hotá yían eddúr totbik faiyó. Totbik donor baade ehón hotá ekkán eçé bicí luwaiya asé de. Tokzib zibá niki asé, íba óilde uggwá kouli tokzib. Muúntu muúntu hoó tui no, tui hásá no, tui goródde misá. Ba ítara koume Sumude direct muke muke enne hoó, tui, nauzubillah, tui hoódde hotá hásá no, tuáñr yían mujeza hásá no, índila kafer ókkolore índila muke no hoó. Ítara amole zaiyóre yíanor tokzib goijjé goi. Ítalla hoódde Allah taalaye, كذبت ثمود بطغواها. Dassahar maana, tokzibor maana, yían buijjó de no né? Hámaka hámaka nuksani tuille, وقد خاب من دساها، من دس نفسه، يعني من كذب نفسه، من جعل نفسه مكذبا للحق. Ze nizor nofsore hókkore tokzib gore de índila banai félaiye, ítar dhoilla hósara tule ar honikka nai. Índila bútottu koume Sumud, كذبت ثمود بطغواها. Hoóde koume Sumud, agottu añí wakiya ek kilifot hoi félai de, húlasa buzí faro fán. Sumud, koume Sumud hoóde, ibáye tokzib goijjé Rosulore. Rosul muúntu aibó ya. Ítalla yían mare mahzuf mani giyé de. كذبت ثمود رسولها، نبيها. Koume Sumude nizor nobire tokzib goijjé. E Sumud lofzo ibá, nofso lofzo ibá, e dunuware índila kiyal rakiba. Sumud hoi muannas zodi firai de, eçé feil muannas ainné, ette mane kobila lofzor tawil. Yani كذبت قبيلة ثمود índila. Samud ottu murad kobila. Take feél loi fail ói ki ó fán? Tatbik ó fán. Hono zagar mazé zodi ere jama muzakkar aní giyé de gile, Samud ottu murad kobilar manúic zin niki asé ín murad óibo tuáñre. كذبت ثمود بطغواها. Kobilaye Samude hoóde nizor nobire takzib goijjé, nobiye há fortu aibiya, Rosulullah aibo ítalla. Hoóde ki loiyóre takzib goijjé, muke muke hoiyé de né? Ei, añára yián no mani, tuáñr uán en hoi no, بطغواها, amoli takzib goijjé de. Hoóde e koume Samudor tagwa, tugiyan, taga yatgu tugiyan, tugiyan mana óilde ki, ki goron, naformani goron, sorkoci goron. Ítara de sorkoci goijjé, koume Samude, e sorkoci yiánor sobobe, baibar sobobe ya, yiánor sobobe ítara, ítarar nobi Saleh alaihissalamor ki goijjé, takzib goijjé. Kouli, zahiri, muke no hoileyó, amoli takzib gorí félaiye. Hotá no buzó? Kiyá? إذ انبعث أشقاها. Ítarar bútore zibá niki manúic foóila kilif onattú gom gorí fúna foribó, foóila kilif mane hotá iín kúlasa tafsir giyói. Ítarar bútore zibá Gaddar ibne Salef, Gaddar ibne Salef hoór, zibáye Saleh alaihissalamor naka zibá niki mujeza hísafe aiccé, íbare gus mariyóre zor gorái diyé. Íte zettót mazé إذ انبعث, zettót mazé íte aiccé. بعث íba babe infialottún mutabaat بعث mujarrodor. Uitará beggúne faijja thiya, kafer ókkole, kobila thiyaye, faijja thiyaye, ki goijjé? Ettefak óiyere itare ki goijjé? Di feçáiye, ite aiccé. Ítalla بعث feél íbar mutabaat goijjé انبعث babe infialot. Ite yíanore ektiyar goríyere kúci loiyére aiccé أشقاها. Kobilar ashqa rosul, nauzubillah, ashqa ki rojul. Beggúnottu aró bodbakht ite. Zibá niki Gaddar ibne Salef ite. Ki goríbolla aiccé de? فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Toi ei koume Samudore Saleh alaihissalame hoiyé de ki, Saleh alaihissalam ítarar rosul. ناقة الله وسقياها. Yani, ناقة الله íba mafule bihi, íbar feél mahzuf. احذروا ناقة الله. Allar utni íbare tuáñra dhoraiyó, íbare tuáñra tong no goijjó, iza no goijjó. وسقياها, íbar faní háibar háin zibá asé, íbare yó tuáñra dhoraiyó. Mani íbar háin zibá faní háibar eddin íba háibo, ar eddin taman ítarar uñçe háibo. Íbar háin íba háde din íbare yó tuáñra no rukiyó, háito zaito diyó. Ar íba ikká ikká zade eçe tuáñra íbare iza no goijjó. En hoiyóre hoil. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها. Ei koume Samude, ya ki aiccé, jama muzakkar aiccé, ettót mazé rijal zin niki asé ín murad óibo hoiyé de. Ítara ki goijjé, kobilaye Samudor manúic íne rosul, nobi alaihis, íbare zibá niki rosul, rosul hoiyére, nobire rosul hoiyé de, etaat mazé takit fán íbare hámaká mana fore de índara. Hotá buijjó né? E Saleh alaihissalamor takzib goijjé. فعقروها. Ítara beggúne ó giyaré zaiyére, naka íbare zaiyére, ki gorí diyé? Gus mari diyé. عقروا الناقة mani fisóttu théngore haçi don, dáigi no fare fán. Yar baade zor gorai don, yar baade zor gorai diyé. Allah hoódde, فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. دمدم أي أطبق الشيء على الشيء. إطباق الشيء على الشيء. Honókkan cisor uottú ekkánore arekkánor uottú táppi don, ták goron. Ítarare ták goijjé ki loi? Azab loiyóre ták goijjé ítarare. Yar age hoó giyé, mamela yián buidbare goijjé, bicibbar awwal din ítarar wujuh musfarra ói giyé goi azabolla, sáni yom ihmarra ói giyé goi, mani lal ói giyé, sális yom muswadda ói giyé goi, hala ói giyé. Rabi yomor cúrur mazé Allah taala endilla uggwá awaz diyé de, awaz íbar zoriya beggún mori ukkare tái giyé goi, ezzon uddá no basé. Íbar hoóde فدمدم عليهم. Tóile azabor azab, azabor azabot itbak goijjé, mani ki goijjé, ták gorí gorí ítarare diyé. ربهم بذنبهم, e koum Samudor Robe ítarar gunar sababe, فسواها, beggúnore foinna gorí félaiye. Mani eçe gani, fakir, kabir, sagir, salak, bekuf, beggún zedún niki íbare ki goijjé, takzib goijjé, beggúnore ekkore azab mazé borabor goijjé, ezzone basi no fare. ولا يخاف عقباها. Allah subhanahu wa taala hoódde, لا يخاف, Allah no dhora, عقباها, ítarare azab diyé de yíanor notijare. Mani duniyar hodún muluk, zetará niki rois táke, ítara ezzone ezzon honókkan goitté azab dite dhora. Masalan, Ukraniyare zette niki giyai marer, kiyé marer? Bush, ite botoinna marer, ite Ruse marer. Ite agada dók di dók ite no maitto, doraito, fesi keno hoinai. Ó dode zen maijje en, ya ite ó dode nuksani maze uththíba. Te Allah iba ahkamul hakimin, honikene no dora, maribe cúrute no dora, mariyore notija maze ibare ar bar nuksan foóñsaibo, yián ore no dora. Tala hoóde, "Wala yakhafu uqbaha." Allah subhanahu wa taala e koume Samudore zeggúa ekab goijje, ekab ibare notija zeén niki asé, yiánore Allah no dora. Tóile eddur maze añára Suratu Shamsor tafsir, lafzi tahkik, manawi tahkik, mukhtasar hísabe zeddur loi faijjí loiyí, soforor maze incállah mukhtasar bábe céc goijjí. Allah toufik dile, zagar maze zaile lamba gorí abar sura ókkolor boyan goijjum. Wa jazakumullahu khaira. Yián maze zetará zeddur buzí faijjó, yad goríba. Bec kom óite gele sual goille, eçé guruf kúli dibo thaim maze, onora sual gorí rai fariba, nekac gorí rai fariba, incállah yar baade ki óibo? Nekac óibo. Wa jazakumullahu khaira. Allah subhanahu wa taala bekkúnore sóhi hoibálla, buzíbálla toufik douk. Ziín hoiyí sóhi óite gele Allah ajjar douk, zodi golot óite gele maf gorí douk. Ar zedún báiyainde ulama hadarat ókkole fúnor, honókkan zodi eçé mulahaza táile hámaká zanai diba, guruf ótok, hás ótok. Allah taala bekkúnore ikhlaas toufik douk. Wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.